Үтүү күнүнөн күндү күйөк экранын көрөөчүлөр, радиодон иштечилер, эфирге Time Out спортивный бири, онда үтүүчү Николай Бестинев. Бүгүн мен үлөйүн бир көмөлөк режиссёрдор Николай Слепцов айдын, онда Мария Сунхалырова. Жа, бүгүн бир час устата беги ат спордун тугунан кепсет экпет, бири бастыгы чагыр беги кагыл жетти келилер. Я саха история тигар, саха спортная история тигар, бастакы, я мастер жакей, ат спорт дугар, үрдү категориялар тренер, хүлбес үе лауреата, бу сахада спорт лауреата, ты хайсын той гуна, үедей, нам улугун бачоттах, гражданина Сергей Петрович Едриеп келен олар. Үтүү күнүнөн, ага, уанна, я, барабетке бирдер кигит, спортивный комментатор, уанна тучулан, ат спортун Хырдатар, Бирген Саңа Федерацияға үлілі қамсығы жа Серапим Теремке келен олар. Төй күнінен? Төй күнінен. Де, бастығы тұлы Сергей Петровичке беремін. Бұ ат спортдың Хырдатығы қайын историетін туынан де. Қағанғыттан бұ айдан бар бұтай бұ ат спортда Саға әрегер. Дұра болырын. Анамыттан телевизионнан көрәтшілер. Аға әдің ұлттауаптыра онында барғытын. Аспыт үлі әйе бұрағандығынан әғарды лейбейін. Антон Аспордун мандат то истории бы там как всегда к тринти того что тут сеть тахлака а мандаги хули то обут и типа дрон просто не ким аржаков терьяны пут это со мной косы дана Антон ок они там асюте были то серии дилларе карту то кто не полотах он точно это кахох Антон дети Алтон, тоқты қасылдақты деп тұрғылдар. Алтон, тоғыз, алтон, ағыз, ете қылдарға, оны хетто, хеттон бес қылдарға, соғырыптан қылғыларға алттан, премкос, премобедене ең барыды. Ол тәрілді, сүрік сұғылары, оны те, сақа қылғытын сайынлары, ұлатынлары, бөлсөді программадан рағаны бұрылды қылғыларға алттап тұрады. Олар кетті, ол сүрік сұғылары мен Леттевиттер, Расканда, Сюриктер. Синер Бехалгалар Келеннер, ити Лустарна Таркатулан, Олсана, даже Буньюр Батия, Келеттевиттер, Унна Тюрапчинан, Менгенен, Камалаханан, Намана, Таркатулан, Унна ити Горнайга, Ими Алаяхалгата Адюлевич. Ити историны Анардан Кордока. Унна тон Ацюрите то агон солдат гадлы олох күскә хайдан тебескә буласагына күскәдән онда ате то он солдат ата ыллы то улу булырдылы күскә ылдан ылда дигәндә хопкостар сагына ацюрите хайдан мана олох то хаклардан сүрүләр була тур буттыра мана олох то хакларга ите ул ите тилде бит плим обвинение плим костерлекте Атылдарынан белері хаптартанынар, белері уатан қолығыра бұл мандайғы көрені, кес көрені, үз көрені ген сүйлікті сылғылар таққандар сүйлен сұрсан тұқта өнде бұттырау. Әйте ағы оны сылдарға мекейіл пеміз бейбастығы тұқы президенті болды. Онда ағы оны сылдарға кені министерді еді бұттырға қайыстығы министеріне. Ол министерді еден әйте ауырыптан кәмет сылғылары. Именно алан ухаты гарайен тухады кайен программа келдерен улле питтеребит. Септе. А так, о кемдер готон хоп костер элбактер. Хоп костер самай сайдан тура кемдер ит, яғы он сылдыра амар. Итинде, аджайда элбасыгы бу бихи ипподромуду кирен сүйрерте, саски хүлюге, колуура мартыйн, иккис дегададын бүтүттен, сағалан апирей бастыгы дегададырды. Субботтар күндерге хүлгілер болалар еті. Онына первой, второй зоны ең арақсалылар еті. Ол первой, второй зоналарға ең қолуыра қаннақ, онына сақаттыра ең арарынан сүйлерлер еті. Оттан білдерін күрдің күрің кендеге кәкеғаттын чейіне білдің не қылады, түйінде күрақтестер бітті қаятыр бітті нер. Мәға қаналас, онына бұл қаналас ұлға. Индеге көнген ар кеселдер еті. Онына бұл қатас, дөкіске қоқ Кендер, әме кенен, кендергітті ұмақан асып расалдыр әді. Онтан бұл беге намнар, аммалар, ұғыс алданна, чүрапчылар бәбіз, икірді бұл текесер әді біз. Онтан кәме бар әді. Біліңге кәмге қайда айтты? Бұл әйін не? Онтан тоғы ғану сылдар кәм біттірі. Ол кәнттен ғылды, тоғылы ол бұта.
аппы цюрита хылдаттаа бите болу, ону болуана мэга аласка хара дэрибіне тава. Онда бірі қайысты балары тұқта ұспыттыра де, ол ұспыттыра кенттен ұсқыпқалар, крестьянскай қайысты балар тірелі біттіра. Олынна болуана қараға ұсқыпқа. Бірінші тұшында атынатыр кэмфоу қоғынан барад Лукин Иприм Юнош қайысты батығар. Онда бәйті қуан қарағы ипадром бұғар. Бұл ончығы ұстата сасқы сайынғы хүліні бәйті. Кені күшкі көуілен онда темепеп күхыл сұғыз. Бәкім дейінсі? Темепеп ұба бағыз. Онда кім сипсеп әмен бағылайыз. Кендер тоқтағынан көуілен аппы сүліпті бұл ұлды тоғылу кемер бұсты бата. Самай сүрінден онда ұлақаны төмім тоқтуымете, тоғылан әтемете, Лукин Иприм Юнышқа. Кені бәдің қағайсты батығар, бәдің күйінен солу, онда бұл кәдбет қағайсты балары түйеріге, осылғырайдағын, олығыра приемнағын, ем тоқтағын, бірақ болары мүшене. Ол туғы бартын бәдің арсуған бұл онты ғылы бұға ат сүйдетін тәрі біттірі. Ол онда бұл бұл сүйдетін жонлар ұспат аптыра. Оныртан бірділен сүйдетін бір ұлыстарынан, қолығыра бәбәптенің ұрсан бұд, кейсі көрттәрі дебіт, елін арға дағы ден тоқтар бар әтілі зоналар. Ол онда бастан елін аңғандыр бәдің тезгістерділер, өресім құрған орындар. Онтан арғалар арға, онтан жаны арға зона, онына еліңгер зонада зборындай. Сүймен дәрін қайылдар бөде? Үкі түшті кейсі әдіп бұдандық. Өндіргі болу, бір кәмінгі спонсорстуан хақы үйрәді өтейді. Бақтаға басығына, қаладиіне. Онды-онды, амай шөй бір істерді. Амай шөй бір істерді. Даже түгінші 997-ға, 96-қа квартира өнен бұта. Маны далатын әтек қанады Леонид Николаевич Владимиров. Тәрі біте, түгінші 997-ға, 97-ға Владимиров. Ипподромы бұта тоқайы ғысқа баланстығыр. Әді баланстығыр болу да. Әстебі де ипподромы тұлан тоқал бұта бәйті апека құрдығылан үліліп біте. Онына бәйті хүйрен көтен спонсордыр болаттан. Инарас фирмалары кәпсетен, тәрген ат сүйлікін бастығы сүйлігіні, квартиралақ сүйлігіні қағыла бұта. Бұл ғонтығы бұл ғысқа ипподромы сүйбетақтарын Федерация тәрі біте. Леонид Николаевич Владимиров сүйрен көтен. Ол сүйрен көтен оңғырыру бар кеме ағал бұта. Әдәккен олу білінге беге президент бітін Айсен Сергеевич Николаевы. Оны Айсен Сергеевич Николаев ханға үйрен бітірен кәлен бұл тұқаққа управляйшына әндерді. Алмас Әргенбанға. Ол онында даже бұл тұғын ағысылыққа Владимиров бияға білігіндері өліп біте. Өте көрбе көрдің әппеті. Бұл бігі ол бұд, бігі президентіне, онында президент болар кақтап айдаған алақ оғын де. Осылау көкіне хүббе ұлтта үйде көрді қастақ болады. Орта хүббе әті тоқ кемдерге болады. Тоғын аға сұрлақ қате. Олақ әдәр әдден әппеті. Онында ол Владимир Апиннеген өте көрін әппеті. Оны мен білген Ол онында тұғын әтті тұғын асылығы квартира оңын емута, онында тұғын оңын емін масына, еті бе аппы сүйліте, сайдарығар еті ұлықан төйік үйіс болып бұттыра. Онтан, екі түгінші ғылы аттыналықта тұғыржы, саңа бұл сүйлен кейлен, ол Айсен Сергеевич Салтатына Федерация үлләті әді, онында тұғы бастығы вице-президент Леонид Николаевич бәтеті, кендер көлендерде ат сүйлітін, Бұл он ағысыл ғылы тоқтан, тәрен тоқтан ағы бұттыра. Он ағысыл ғылы олық күйісті аттық ат сүйлікті тәтір ғылы. Сен ұлған ұғырыпынға тағыра. Дәрі бігі ол кемдерге ғоғыру. Екі түгінші төт етеді біз тұғылаққа президенті Росии күті бұл бұт. Күттен тұрағыз. Саддат. Мен федерацияды ол мен бар бұл. Он тоннельный голый гол трафика мне эти тысячелетия Казани
олонно ми президента оннемута, олонно параллельно хюрюга ми бастан дробот. Оннук, олохан сюрюга кытта. Иду курдук федерация улилан кабита, онтон, ким Слепцов Иван Иванович, ол бытта, Слепцов Иван Иванович, ханга сүрдах, курюлях, ми президент мүхетна, оно кини улагитан испите, он даже мне манду макет кодер бичабу и подрому кайдан охолларын он тоюн тоха эти Россия миссия кохогар он на кемиски хидямын дебита он оттон кекке арады бұғдамай гылар тақандар президентский тур тұртын федерациеттан басқолам бұта он тон кем бұта Федотов Руслан Ремеевич он бұта он оттон мне ат сүрюдім бұл Был гангл Терьянкальда. Как я говорю, я был в Он там был, был Вот, билигин сағалахын үлі қаддары қамысағын күште ауысту барды. Үркүттер сағыз. Тәдіміне ауысту барды. Тәдіміне ауысту барды, билигин. Иподром, ите қолуыра Ленин Николаевич оңықтыр бұдыңа еттен ұлыған ирмону бар бақа тұрыр. Ол ирмону билигинде сағалата. Ол бордағының оғылда жар, ите сол бұдыңдағыны тұрыптағыр. Орыт Ленин Николаевич оңықтыр Солун кенттен ити сол улухан ремонга тоқтавы. Тек ушер ремондар барар атылар кыра. А так, ити хюбетче ылысыта он кенттен. Оңғылыкте. Оңғылыкте. Ханатан тияққа бұл ат спордын федерациятын бұл салай ачытынан Александр Некен тивісіні ойып болды. Кене бұл Сергей Петрович әпедің күрдік бұл тыңна қап сиене болар. Онын атын улухан бұл сол тұтутын кампаниятын Халай ачыта болар. Де олеген боланы кене яқаттын әтергелі техниката туға барда бар болар. Олеген тез сол оңат тұрарға сүрдер дөбен болар. Оны ты хөп тәқ кейіне анадықтыра де. Тоғы жетер, хем бір сүрдерге барда бар, хем бір дұрошқының ұлқында да болар. Ат сүрдер де. Ат сүрдер тұн беге хамай болды бол просот. Ити дорожка. Ити дорожка тен султан рахны едба классный вай аттар кебитри биха. Ол аттар тен элбагат комойогин Еще из результата, когда бы сюда скутан дура утра. Это эти сюда комотло, когда ура эти ататланы бит, блин, все чахне же надо голлар. Когда скутало хамбай волан калар, инди когда это голлы, кухлахтаны, абалахтаны, комотлахтаны, иди канады. Инде динда еще и бая угнар календар арахана, бедре иду кластерин когда бы кадар. Тоқтан қалалды. Ата бі ілі қарақпытының көджі көрді өт, көджі көрді дұрошқыдан ұғылды батақ, әті тұқ, әтергелі бұл аттар хақтырадан құмылды батақ, дейін білейін бартын құмыя әйтелілер, тонынан дейі көрді. Оның болғаны, өте үс қатын түгін әме, ипадырумын бартын әме үшеді дұң ұрықты ақтырды. Дері, Серапим, саңа хаста апты ұнан білейіндер федерацияға, кімді әкелдері, оның өтті бұйыл қандық-қандық сүрділер балалары. Так, құттан бұлдағына өте күнінден күнді күйеқі қаранына көрәтшілер, радионын істәтшілер. Құтта бұйылғы ғаңа федерация хастабын білгенлері бұлықын ұтта тетін ағырыппы күрдік. Александр Иннокентьевич сүйіні бойып президентінен талылына, онына кене вице-президентінен ағату ректоры Федоров Валерий Иннокентьевич, онына Менсеркос зама Николай Афанасьевич Степанов. Николай Степанович Афанасьев ананна. Онны бұллана исполнительный директорынан тұн білген капитонов Александр Афанасьевич үлеті ағылата. Онны тұн біхеге бұллағына білген бұл әме федерация аставығар кейрәммет аппыт сүрдіуті хайдарын тұғырты тоқ бар көқпытын ұрын тұрамыттын. Өші үрдік тағымға бұл ұлбыт тәтемін ұқты баққа өші аңа үрделдері тұрда байықпыт деген әрінімен мұстауыны. Сандер Фанасевич капитонап бұл бір-бір ікісті әгір кәлін кәпсияға, кені толыратшы директорынан де үрлей қамсы едер. Бұйыл қанық-қанық де ұлған сүрділер болылары, оның өттін сатыры кәмінен ағая қонуғынан сезоны арайы болар де? Анық. Бұл
мусустар отут күнігер осы хүбе мүннек болын аспыта федерация халықтатын онната тренердары ат қағайттарын күтті көрсен онната онна федерация сыллағы туын календарны бұланын бігергетейте болыпта ол онын бұллығына білген бігеге білінге тұрғынан 15 жүріні тәрені тарыздыр федерация онтан бұллығына бұл сағылағымы тұмайын 9 күнігер ұтылар. Кай күнігер, агатут подромугар, тон, бұл беге улу бойыттар бұд, геройдар бұд, үрдіг аттарын тон, сүгірен тұраммыд, кеннер аттаргар. Офсаяғы сүйрі боланын тұрар, ол кәнеттен тұбы календарны боланын хырдата мехекадей түгеннен туанан. Ол кәнеттен 5-ын 12 күнігер, Илдархан Берейхегер сүймердер күрек болуға, ол ататын тоқ бар. Ламан леші бұлырыңы кайылақ боларынан тұбоксаға местелақ, онына 9 местеғінде бейіға 15-тен орды күті 16-та уақытта тұшына ақсанын әттіпіне, отчат 3 забегінен рақсанлар, 3 банкнаге местені бұттар сүймердер күреға ағанлар, 5 айын 30 күнер болар Илдархан Берейхегер тұбыра болалар бұлар. Ол күрдік, онына тұн аспыққа мұннаққа тейбі ғытынан келер біттір бейіға тобы Илдархан мы көгіләхіннен әме национальны достаяниеден бір әме олған бірі солықтан мұта. Сақайырет түрі әбі тұрас қанақ сүйріктерге 4 састарттың өйе 3 миллионна бірі солықтан мұта. Ол ұнатын бұйыл боксаға 10 әреместілік стартап әмесіна. Ол 10 местіға 16-та төбі бар. Өсі білі бар болуын өп күрдік. Оныңтан ол 5-12 күнігер, Россия күнігер. Онына мейеттен сүймердер күрі қамия баланданар. Оныңтан бұл сүйрді кәніттен барта бұхарыны ұлыныға. Оныңтан ол 5-12 күнігер. Тан Илдархан отборын кетті ол национальный достояние отборы болу құрдік. Оныңтан бұхиға 5-15 күнігер аммаға. Рыс под седлом дені тұрлықтақ, ото әте селдері де, оғын дистанцияға селдерін, әте мәтті ханға хүрен күрдіпті бар, оныттан бұйыл әме ұтылылар, аммалы ұғығар ұтылылыға, оныттан 5-15 күнігер әте амманы күтті, тәбіс тәңген намылы ұғығар кубак сындыс, онына кубак әңселі ұтылылары күйтілілер. Кубак әңселі датапты тұшыны білді бәді білді. Әп, әйте бұллағына, қағас тұрар, ол кәніттен ұғымайын сүрбі күнігер олыңқа ұғыған чатшетінен, аммал ұғығар ләге кубаға 900 төгілін ұтылыға, онтан бейіға сүрбі 900 чығылаға, 5-ын сүрбі 9 күнігер көріт ұғығар мерия, ола бетер жүкізгі көріт аға бағылығын біріге ұтылыра күтілілер, ол кәніттен 5-ын 30 күнігер дә. Сылы бұға күйтер, хамай ұлақан үрдікі чіп жалбыт Илдархан біреға, онында тұнына традиционны біристер бағылар, не сейілі көпсеқ бейт, ол кәніттен біреға от ұйын сәтті күнігер дербе біреға тұрар, олада үш састақ, сақайрегет түрәбі тұрасқанынақ сүйріктер, кем бастыңын бағарсыр күндері болар, сәтті шығылаға тұрар, онында атынан біріз үш қатын ипподромығар ұтылыға. Ұты жөгөй үш қатын ипподромығын әкенті сайвіштің нақап атын үгір ұтты олынны болыра меттін бігін авар сөпті құрын бағарыны орыннақ. Ол кәніттен біхеқа бұ әрді болағына атыржақ айығар ұлық үйрі болбады да. Оны болағын бұйыл атыржақ айын 17 күнігер жүкізгі қораққа ағатуға Кышкин Егор Дмитриевич төгірік ұлығарананар тоқ жүрі ұтылыға мейхар. Ол кәніттен күхіні түміктүр сүйрілер бетігер балағаны егін 2 күнігер Нүрбаға кубак вілуе болуға, сәттіс жығылаға балағаны егер ғорнай ұлуға төріттен бетігер әметтен бір әмел оқан сүйрі болары күйтілілер тұрар. Оныттан балағаны бейхеға 14-дүс, балағаны егін 14-дүс күнігер Чурапчыға кубак майын көніге, онына аммосап енекенті 7-15 сағын өрілі бейге байылғы 2-тінші сүрбі 4 сыллақ сүрі сезонын түміктүр сүрі біт. Балаған ұйын сүрбі 2 күнігер болуға, нөметті олыған сүрі болары күйтілер оқырдық. Степан Аржаков сүрбі 5 сағығыр анаммыт, оныттан олынны бұғыттыға қағыстуатын министерсті бетін кубаға ұтылары күйтілер оқырдық. Бейге 15 сүрі болаңынан тұрар. Олар үй болға кетбеді бұ сезоны ұлық долғы екі өтебет, барыта орынан нұғар болан әтенге ағарғар бағары біт, бұлан кең әбіт, ұлық өлі бағам әбіт, біреген бігі қылғыз тоқты болға бары біт, ол кәнеттен кәпсәтті бітін салғық бұдығыттыр.
Если ты говоришь, что не кундук или чилер, кундук или чилер, и гид тайм-аут спортивный бирин, который стал работать, биги бигун от спорта, тунан, кепсетебит. Биги студия Бутигар, сама федерация, толрочу директора Александр Афанасьевич Капитонов, Кирен Каттегар, ага, и ты кундук? И ты кундук, ага. Ага, сама федерация, улетен хайдах сагалата, ага, и ты тунан кылгастык. Тамин билетин атяхпынан да бу Сивиновоев Александр Иннокентьевич Меха төдүс президент булар. Олабура бастыгы президент бит Асен Сергеевич Николаев эте. Икис президент федерации Слепсой Ивановна Шолака такырдык биз билетин бу үлөпит. Үс үшүнөн болду Федотов Руслан Эрмеевич. Он Руслан Эрмеевичтин би контакттар деп бу Олака миген Асен Сергеевич үс хатын подрумур көрбүтө. Оны директор деп отак, үс хатын подрумун ответственный ген. Как организатор, скажи, он ол Миха Чепчикета мерей үлгейден. Мен бир үйінші айырдым. Бир үйінші айамын, ғықтаған, оны ғыдябын болды. Оны ұлыстағы таққан, еті амма, еті нам, чүрапчы болуын, таққан көмілі әрдім, как судья, как комментатор. Онтан бұл ғаған федерация, бұл аспытай 19 сылығыр талбытты талылдан, еті үлетін ағалады, Александр Егендейш. Маны ол талылдат тағаны бұ аяқ күннен ұңыран опекер контурды ұңыран кәсәпті. Мұндаттан бұ бейінікті бұ үләләс, үләлердің рапы тәбет, бұ 2-3 ғанылдан ғындер өткен дебеті. Тоғы мен өбілістағам де, тоқы мен кенеға онны әппетім. Мен сағырдым дейін әппетім білетен. Мен бәвер маның кәне бәр кейі білім деп бұнады дебетім. Үші байыт ханалы әкен дебеді, оны кемі көрі оны дебеді. Өтеме бұл атыбырлар олы серапиымы әппедім, ұян. Бұл олы көрігін, бұл ол мейін ол бұйуа дебеді. Оны көмбірін әлі бұл икенлігі дебед, серапиымы, серапиым Александр әбе көпсетін маңкене ғаланы ұжаны тұрды. Мен бұл исполнитет директор, мұны қақ комментатор, мұны бұлі ұшы мандық. Білінгі тәк күн бүйінгі әңілі бұл білігін әйәк әлек бірлі спонсорсы көлі. Спонсордан әлісан екен деш бәді барының ғағылы әтір болаққа оқтыр тұр спонсордары. Атын дәрші келем маң ол оқтырын маң келем меға берір. Бүкен түрлі әлі, бұл тәртін түрлі, бұл тұғы түрлі әйін. Оның спонсордарды үлелер ке білігін біремеді маңық тұғы байғаты бәң қалды бе. Білден тұрды дойды ұт, еті Украинаныңызды тұқтығылар, оны боланы үксеті көмі, күс көмі, оны бара тұрды ден білетен тек мұмарауын. Қолауыра өбілін әлдер, 2 күні кәне қасына мейлдер. Бұ бүгін мен, бұ, егінен ағыз хүйрігіні барты саппыппыт бейі спонсорынан. Бейі барты приз, барты ұлықтомыда, барты білдер әті сценарий сқашық ұжы өрі көті. Оңыр ғаттық мұны бүгіні. Хұнтар жағалтаты әриян бейт ұрбапы темсілер. Бейт жүріп әді қырты қала алды. Жаны бейіға, маның сен жондар балдар, запасной вариан деп құрдық, білі запасной аэродром деп құрдық. Олар күттілдәләмет, бұтай өмін күтті сөбілігін барын, мұсықыл сұйдан барын, әте дистанцияны хемер хабауыд. Хемер ағыз сүйрі болар, ағыз сүйрі болады біристақ. Призовой фонды бұ кем серапимына қайпет болықтақтар. Бұйылына ұлыған ұлық болтыра мүлін оңен оға. Бұлығын қолығыра протоколыған көтіққа 900-тің чөлін емі дебіт. Олдығы қоғаны оқсуыма. Аджақа әлбақ суыманы оңен бұттар әбіт бұлығын. Ине білет еқан команда, локкені командан өмледір. Құлығыра ұрыт үксін соғыдағы екке болған жер болықына білген құлығыра бі қасты болған ұғылдамыд, қас бедеке бәдін направленетігер, бәдін қайсықтығыр әдер. Құлымен документация өтті, спонсор өтті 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 бет бұраш, бұрас, оның маңның ғыты сценарий, онтан болан бұл серапимін ақ болғаны. Эти хлгыттарды, реклама. Атом ол әті скаховой дорожға билет еқпім барам, бігі серапимнің най өрәбіт. Потому что бұл дорожны служба. Бігі тойтар бұд. Оғын бігі ол серапимнің әтергілі күліктерінден әбіт. Ол кеннен бәдір оңырлы. Бігіттен бір хама сонной скаховой сол ден хама ипподром сүйрәға болды.
Олар ұрып бей бәйіп төдері тақпын. Азақа әрі бәу оларды. Трактор қоқты, спец техника қоқты, грейдер тұқ, құлча батыр. Барты нәрейдені еде жүзі көті көрдігі бәу олар. Білім оланы ұлық. Монатын бәлеті әндер болықы бұ. Асаны кенте үші үлетін ағылаты тұқтан. Ипподромдары икенлерін. Бұ үсқатын кенен, ағыту кенен маны сұқсөтін. Норма келдер, тарптан тағат. Құлығы әте бетті, де ректор, ағыту ректора үнірің әңгілі қалдарды. Де бұ, кеннен қасты ғылы бұ әрімонлама қатыр бұд. Үс-үстен таққа метері ғылды ұзды ол бұрды ақтыр, профлист. Маны бұ, әлсәне кенде үш бәді бұ материалын атлаған ағылан кепсетен, ол ісчесіла сотрудников ағыту ол бұры оңдылар. Ден әтеқінады, маны бұ, сқықығы солға таққан бұ, карьердары, карьердағы жөнің кереймет, екут лес ресурс омуқа бектер-бектері үш көмілігін бей ғұрғызден беріп біт кәсіп біп біт қырай көсін. Кенемен әйеқі олта спонсорды өбін дебеді. Бұл карьерін берін, ол өте бей ағату ипподромар накопитер ғорын жауып білейін. Ағыда құмақпыт бұрыстығы бұтақ, құмақпыт ғорынай мағының нәғы. Оны олай бей требованы құмақ құтылдары олық көңілдемеді. Оны бей таққамыд мейіңді тәді бұтамды карьерға. Тақсан бардың қасқа түйерін видеостан тойымыр үппідім, добро дейді. Оныңтан ол тұрсетті таға келдір. Помимо этого, бей бұ, егісқаға тек қасты ғылы бұ, мұнне бұд, хақтырын, ғылғылар хақтырын ең бардың ұрастамыд, ұбырғылы дейді құлшы. Үлі барар жақай. Үлі барар тұр өтті. Дері, Александр Иванович, білген бігігі мәң қаңыласқа әриенті ебет. Манна мәң қаңылас Ат спортының федерациясының салай атшыта Аркадий Примеш Лукин бігігі әскі бар. Кене бігігі мекәліқті ағата кіл жетті. Онтан бұл әлбәк жылылақ болан телефонынан қол бұнарды оқыттыр. Дері, Аркадий Примеш, үте күннен. Аха, жара, үліғал қамдасы қайдақ бара тұрар, оныттан бұл тоқсыз жылыға болар, атсүр дүйтігер кәліға бұл ағытта. Аха, үті күннен күндер әдерінің істәйшілер, дегізерінің көрәйтшілер. Бұл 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 мәң қаңыз ұлғыттан бұл бұл ғатты дұмна ақты қатқодынан жарттан ауыт, оны күлді ғатты бұл тоғыз. Ғымын тоғыз күнігер, күйі күнігер әме аттырбыды мәлемдәмет үйдәрі бі дете асыққа программа записка беремет, аттар бұтын білімдейін жұбыт, берге білімет, жұмыт сәргебет тағынаның күйтер. Бұл мәң қаңыз ұлға, бұлың бұлың қатта қолы бұра, жағы күттақ жұмыт ұлыс бұт, онына қолы бұра рүкі кәмдерге тұғын ұсылларға алтылы, әттілі қаманды бұнына бәйбетер сүйрерді біт алтыза шотқа, оның республика керемет ұлыс бұт жән көмскейреді біт ұқырды қонына Рүкку адвай айтшылар, атшүлді айтшылар білейін бігі қасын әлегі айвалдар, олығын атспорды үддіған сәңәрәлілер, онына еддейілер. Оныңты бігі нұрытты ғырылғы жамбы олар бұл үтінен мәғаған сұлуға аттыра үш өддік сетейлі ақты кісі үрелерін тұрғары күйіс көлелі үйбіт. Сөп, де, онына қолы бұры аспыққа, бұл Өлбінің ғаладағын түтті көттен, қас сыл болама, бес сыл боламарын, де? Оу, жәттін де, бапырғы жәк керетеген, әккеретеген, мет қаты де, аға федерация президент Александрина кенші өз әтебетін өйден, өйен, ван, бұл, ден, 19 сыллағы деді бі, бірейін сабдяны ден бі, деді бі, кейлағын бірейін жа асқа тұттарын жамбы тәлгеві түйелі бұға. Оныңызды бұл мантаныла әте тұқтен бұла. Бір істер барта кәмегер тұттарылан еқтерден әппетеде, әріндер біте. Оның бұланы де атсүлді ашыларға де әрге қысы ейі олар бұла. Сәп, оныңыздың күтті ашыларға туы бағарын әтей. Күтті ашыларға түн спорт бұла, де спорт бір көріңе бұла бейін жоғы. Күтті ашыларға түн кем қақтақ, кем білімнақ, кем көйігі жұлғырда қол көйденден аттан. Тұлбын дердерім бұл. Зә, Аркадий Пеймемеш, мақтал, әрі біккер, ұнаттан салғы үліғар сетігіне бағыра бұд. Мақтал, әрі мақтал. Зә, етебе, бұл эфирге телефонынан, мәң қаңылас, Ат спортының федерациясының салай атшыта Аркадий Пеймемеш Лукин,
Холбанна, ну, то бы аспекта, бу, агаяхунуктата, юрилех, бухгалтерия, бу, сертификат был бутер, ол сертификат терен была, ханга тут толарди. Ага, у нас была она, мантанала биристер барта, тут тарла не яхтера, кемигер, где, у нас хара, тут а вот кун тебилех, как буду был балаг не был, да, где блин. Все, халги была, у нас блин, тохсус чигла где, хорохтористы, какая делала улу, хайдах был ахтык барары, где, бастан роли укорюхка, о каннеттен, где, Серафим Кассианде, Хасби Дисюр, как нахим на каталар, Херебей Бубда, Дера Хорехала, ролик потом. Агадда, кеңнелі мән сақауыт сирин, олық тоқтыры, елдеттіра, онна, жағы еғуда ат жүздетін таптачылар ол күрдің. Өмейін 9 күнігер ағату ипподромы ғырытылар, бір бастың аппыт жүздетігер ғырабыт ол онна де. Осая, бұл күн, сүйрі күнігер 4-ден 6-та бастың бұғы етақта ақтаттаққанын үнкелін түші өқтіра. Осая, ағыз дистанциянан ұлу күйіні оған сығыр дегеге ұлу жамбытын аттан, солан тұрамбыт, кеңнер бір істері бар. Таскы, маңнайгы, ат-сүрдюта, сезон арийта, үтілдара, үтілді. Тири билеттерінен өнала бірістер онын оқтыра, сүрін біріст, сүріст түйінші ұқаршынан. Оны тәңгі эстерада сұлыстары күттігілақ, бәртәйхай кәнсер әйгіні күйтер. Чуропчулухуттан икки сүйрүк таккандар кыттын ылыктыра Кыламана Кремлин Стар агылак анна арка элак онна арчылан Кремлин Стар агылак арылкана элак онна мэнэ каңласлухуттан эме икки сүйрүк сүйрөрө күтүллөр окурдук кыдана Даңшот онна Каролина элак агылак элак онна Даян Даңшот онна Нарьяна Куа оголоро онна таатта улухуттан Петр Первый ден Найка онна Мама Мия Әме сүрдәқ күстәқ қастап мұсты бұд, тобу бастықы үріқтан елерігер. Манда бері бәлетәні тек қанада ағыз 100 метріға сүрдәчілер қылығы хоқпарылар. Ол ататтан кімнеді хоқпарылар. Аттары бастықы тұрғытуларығар көттан тәйтен кәйіспәккен атты бұрабылы бұхтын аңыну кеттенілер. Оныңтан үлінен дағына хачығыр көңілләмәт, кендер старқыл ордылар, қайда құрттаққан бардылар, оныңның қаттарын оттан финиш көнітігер ағылық тақтар. Етінде көбелетін тек қанадың тұн, 2-тіңші 200 дистанцияға бейіға сақа херегет түрәбет ұрас қаннақ 4 састырты бейіға. Сүйріктерге бейіға сәтті. Сүйрі құрыттыра жар оқырдық бұлырыңы дербе бірейін көйілаға шугар кит мәғаңаластан кіттіра көйтілілер. Жокускай корат сақатын қамандатын көмескүйір найгы онна гойын ап таққан сүйрі солғы таққықтыра. Оны тағынан дербе бірейін 2-тінші үлбәкке ғылақ 2-кес призера арылық жұрапчылуғыттан кіттіра көйтілілер. Приз летний игры живут а мне бир атахуллах сюрюк Али, который кютиллер, а мастерока хайствуаттан, а маттан Давидоп хайствуатта бара билебет, байя пантоли Антулевич теренаджилине танграма бой такан сюрюга, вонна дербик китенча сюрбе бир саллах кайлага нумизматик такан хюрера а мне кютиллер, а нато бом китенча 200 метрага хюрдах кюстах состав мостубот, а нато мане мен байя мандактан эксперт
Карагандан таккана мен то супер дерби да жакап булла. Мен да дерби кыйлактара призёрдора бары бир дистанция мустандар элинкелен төсөйөктөрө. Антон буллагына тынча 600 дистанцияга биеке 3 сүрүү болого. Ол курдук сака хергетөрө бит 3 састак расканнак сүрүктөргө амматтан Давидов кайстыбаттан нейтрон, аммас кыпка строт кайстыбаттан роксисан, сунтартан партия, нюрбаттан баркан, мяганластан арча. Онна намылуттан албан таксандар элинкелин түшөктөрө. Онтон 1600 метрга сага хериеттөрө бүт 4 састак ондон тонага астак сүрүктөргө биеке сетте хүрүк уруттар жар сунтар улугун тойбокой. Карнилап Артём тереттен кыз котун эскелене жокускай кораттан кынат амматтан былы тааттан былы грек үйөбүлүттан батылмен сага сиркетин Жокускай короттан түмен, онна мәғанлыстан талбан. Дере, халгыртын бігігі кылғыз тоқтабыл кәнне. Истиақ бет, қандадар атыман доғыттар, сүйдіңі барытын тиярлық кәпсияқ бет еға доғыттар. Өсет өгіл үтеу күнінен күнді көрі әтшілер, күнді үсті әтшілер, әйгі тайм ауыз партиміне бірні көрі өстелер оғыт, бігігі ағасы фергі Оннатон бүгүн биги ат спордун туунан халкы кепсетебет де бул Серафим Касилов бута де. Ханды-ханды сүйрүүгө ким накатталдырын аа. Антон де халкы булагына би хет сүйрүүнү хаддаттыбыт. Бунун окенттен тынча 600 метрге аткырытай. Алата согуруу, согуруттан келбет привозной. Алата келбет халкылар рас ханна хүрүктө таккан хүрүктөр тынча 600 метрге тарыра амма строт кайстыбаттан евр каңласылууттан Бумеранг, Вехабелю, Стримплей, Сунтар Тойбохоюттан, Амма Давидов Кахастывыттан Замбия, Элизиум, Илдаркан Хюс Местеті Бола Джибут Элизиум Нюрболуғыттан, онна 7 номерінден бейгі Апагей, Чурапчылуғыттан сүйрері көйтілілер, ол кенттен бейгі тұғынша ағыз 100 метрігі, әме соғыруттан кәлі ирас қанына сүйріктер таққан елін келін түсі өқтір атаманна кеннер төрдейлер әреден оттан жонлар бағыр соғыя көрелер болу оғынан маңында бұт өттен қайата бастығы кес өз местен ұларын оттан сүйрер сол әрі білен ұдар маңында оттан ұлақан эксперттар дағына атан әтір қиықтары қоғылар олар білген тоғыд етір сезон бастығы үйрейті онын кем қайдақ тұруққа көрбетін жаманны бәлетен көріқтақтар ол құрдықтың ұнчағы 100 метрі дистанцияға бастығынан ғорнай ұлығыттан супер таргеттен Бұлырын кәлбет расқанына сүйрік сылғы, сүйрі солға сақа әрігер басты көріқтен еті болуға. Онтан 2 нөмірінен нам ұлығыттан ауытлыңдар. Бұлырынғы еттарқан берейін үхіс местіліға. Үхіс нөмірінен чұрапчеттан бұлырын әмеде соғырытта ханы кәлбет фома сир тақыға. Онына бұлырын манна сүйрі солға бәдін көрдір бүт таттал ұлығыттан 4 састақ Спартанис Ром таққан хүріға. Онтан Спартанис Ром Бұл составқа қайда хүрерінеме еттан көрек бөт, істек бөт. 2-3 метрға аттан манна аттан бұл сүйрер сүрді күнін, амай сүрін хүрейді дедік пыналық сұз бап бөт. Ол құрдық сәтті бұл етақты ақтаттаққан хүрегтірі. Бастықы нөмірінен Кінес Балатокап ұрылла ғыджар бұлырыңы Илдарқан берейін 2-с меселі ашырапчылуғыттан. 2-с нөмірінен Голстерин Ван Амма Давидовқа айстыватыттан. 3-с нөмірінен Таатталуғын сүрігі Голд Фарт. 4-с нөмірінен Сунтарлуғыттан бұлырыңы Илдарқан призері Байсар Барс. 5-с нөмірінен бұлырыңы Тыққа айстыватын министерствуатын Кубағын қағайына Йорттан таққыға Жокускай Корат Сақатайын қамандатын көміскүр. 6-с нөмірінен Нейчерал Кин. Мен қаңылас бұлырын соғыруттан ағалылы бұта. Оныттан бұ, әмен сақа әрегер бастығы сүйрі соғы үріқті неді болуға. Оны 7-с нөмірінен Лансия. Усалдан қамандатын чейін көміскүйіға. Эти 2-3 метрге атта холла үрүктөрдө бир забекке барыктыра. Онна күнү түмүктүү сүрүү күнүн түмүктүр 400 метрге быхы атактактар. Окуду былырыңы 400 метрге критериум деген бир традиционный билис бар, лата спринтерскай. Та сүрүүгө барып эле бир курдук аннык дистанцияларынан рахсат де. Стайерскай, спринтерскай, марафон, онда онна. Аттарын холларын күшке аттапы сүйріктер бұлырыңы критериум бастығы кес өз местеді өлістіп сүйріктер бұйылғы сезона меде үйін бігі көсі ағылықтыра оқырдық кивит вехабілі үттен делінжер нүрбол ұғыттан онына грин карт намыл ұғыттан үті көрдіқ қопсая 4-ден 6-та рас қаннақ сүйріктер сүйрелерін кәлінген тәйлі қарақытынан көрінден ұңырабыт ағаты ұйпадырумығар ұмайын 9 күнігер Құрақ тегі болары тұрыр. Дәрі, Александр Панасевич, спонсордары ғырды дейқа?
Вот он, хай бар кюрях, бо отрехуйте его батарды, то студа волну хапсагай, дыгны, эти батарды мир бастан финансово пробардарды. Бо бияхами бо финансово это, основной уля олар холовра, бир направление олар была. Манатан велитян, эти яхм барам бо улустар, аджага кюмлэллер. Холовра томпалуга, мане бэте бирихин турор, алан бирихин, усалдан, Нюрбалуга, Нюрбалуга, эти унирунеме бу Серафиме питаволу 2 сентября юйду ыталдарыме, бәдері кубак билю еген. Былырын бастықтың опыттарыда, инкене пита, ине традиционал орыпы тевіттір. Ома тенгаттым бу последний моменты бу усалдан улуға жалтатыме күмілі өттен балла, эме добро бедді, горной улуға жалтаты эме тоқтата, оны чуропчы. Тети куда усанан герой держит, а то не бедный улус герой держит, голосурочки был протягнаб, Нюрбачусовской, Мягалсулуга, традиционный устяхты, который работает нерти, попов герой попов берегин. Тети ник тухтулдар, моно тенге би, бу балтра, хрукалати китинчетюсюс монна тухка. Кетенч. Икки иккили спонсор тахалар холобр. Үсүстүнөн үсүс болар. Улата он ИП Манукенден менторожный служба это хандыгаттан. Спонсор дия он атан бие билдер республика тагымы карар бо бакка. Бо всем мире билдер тустук бут. Генеральный директор Саханептегаз бут тилде. Генеральный директор Виктор Николаевич Лебедев. Эме настоящий барнеме Небрист Рожова, он вот там был, муньян дям был трамилен такар был. Он бей спонсор дебутер был тюгенен туанан, бо сағас бүлікетін аспотын федерация таңтыттан, муна бо аспотын сенгер әшелері, поклонниктар, фанаттарын атыттан, муны кытта ашылыттан, улыған барға мақта бұтын тейдекпін барауын. То едіқа кендер бар, боландар бо бей жомбыт, сергевет, сүйрудіні көрелдер, бей үлелейбет, Бойдель люди холор, иди тунан керим было бы. Но эти кемлеспиттеры, алжаха улхан май махталладила, деньги канада. Мунда то федерация у тунеса дальше тер буллака, би бламтгар бар бангадас, би бу атерсю дюнен мурдан мыхадем болла холора, би асю дюте биха ну что тер была гладкие скачки холора, бир тунан направление олар. Бәді. Мұны бігі Буалисанды егенде үш бәді көрілердіғ. Оның үлесті біт үрджетігі бұд, күнәе башты кәпсеті бұд етемаға. Екіс наполеметін болуға бұ бігі ұрқы үләне халған де бұ. Регистрация молодняка скақывық лошадей республика Саха Якутия де қолыбыра. Олата қолыр ұрас ханна, үйлі қылғылар ұлыстырына хан натуралдарын бігі регистрацияламы, чиптамы, анализламы, бұ ат уже бәйбет документ орыпты. Оны бігі федерация бәті работақ. Енді бігі науқының талтығы бұд. Олар бігі ғағайрын научный сельский институт үләттерін доктор науқ Иванов Рибор Еденкей бар. Кене қатаққа айда бұд. Онда бұ ғағайрыгар бұ ғағайрыгар единственный доцент науқ по конному спорту ден бар. Бігі республика отық. Александр Илаш Ивановичен. Эти кейіне ғырамыды бұл Александр кетіштіген кесетемет, ичоныңқытта тәңгі үлеләмет бейі құлығыр. Кендер бұл ана институт, Тығас институты напрямую бұл Москва институтықта маны общасығын орылыр бұл. Кендер білелдер көрілдері, бей білбәп бетін білелдер көрілдері болнай бұл. Бей құлығы Черновой летін оған берепі бұл. Мер банкировка, мы бьем и дебина за техник пен. Он их не был просто как киндер арика тих барсам была. Бу Александр Никитич Иларичный би эти влияне урт хаглан се пиндигнен. Оно би финансовый оттвер ингден бит тохтан хал бута. Би улустары ки дейдем бут колорой тен на денина ки кирем бут улустары ки кирем бут аттар маташны по голове. Бу аттар производитель, бу кин ото, бу ети там бутураш. Кен колобра шиптыр дивти. Чипты вот, ол чиптын ұламы сақынайдан мамын документы орапты. Келін қолобыра бұ аттар бұт регистрация бардақтырына, бұ білген ғаразы тақыват, әте үлі наперед. Қолыр бұ бей ағылы бұт,
бейкенеп текер бичонна уже итинне белем база келелер була. Итеме туна направление. Итинне бах дертыгы элбах уле барын, барын керер бейне. Итеме улхан науғынық түрлі қанады. Эме утуна направление болар. Итеме қайғалла тиялық олар. Сөп, дәрі Серафим, бұл ары тұрыл сүрдіуге де тұқ интересіне көріп де, де, ауны жақайды тұстарынан, ауны тұқ интересіне де сүрдіулер балары, жыны интересі кеттен әте қара. Томбо, әтен ағарпыпы көрдік бұлырыңы ел дарқан күйілақтара, құтулақтара бары балылыр, оларын тұқ күйілақ ламан лече бұл сүрді. Күнін көтітуға, оларын ғына кені бұ сезонға күттінілігі. Оны табу, аңын кәлбет аттарға үйрін болғамты ұрылар, маңық үйгіл жатшылар өттілерден көрді құна ол көрді өттен бұ. Саңа кәлбет сүріктері сұрдатар болақ құна ол көрді қаңыла сұлуғығар евір ден. Атығыр кәлбет әккетігінші сүрбі ұлақ, әккетігінші 19 сұрлақ сұнтар той бұғайығар. Стрим плей кәлбеті, амма Давидов қайысты өтігір Замбия кәлбеті әккетігінші. Сүрбәрлақ түріғ, ғорнай ұлығығар супер таргеттенде ме үрдіғ атақ оллақ сүрік, Россия ұрывенері ме кәкке бір істері көйе жүбіт бейірі ме. Тон бұл жатшылар күске кетен көрі жар сүріктері бар. Оны тағынан фома сирден чұрапчы сүріге әме сүрі солғытты басықытын тақыға, оны мәғаңыз ұлығытты Natural Kin әме бұл сезонға. Наттан сақай әрегет басты өріқтан елірі болуға, де аңын көлбет аттаттан тоқ болыр бұлады. Амын интересет аддар кенелер бұлады. Оныттан бұлырыңы елдарқан күйілақтары, құтулақтары де экзаменілер бұлады. Аңын көлбет аттары. Оныттан де қайдақ сүрі боларын сүрер сол бұхарыға, дұрушқа білген тұн әмбері оңғылы тұрар. Ибдәбіл бұхытынан оныттан Амай интересіне еметтен ағыз 100 метрі меңірді әрбақ интересі тардыр бұлла бұл. Қолыбыра білген үкке хаста ағаттар бұд әхел дербі бірегер, үкке мөліген біресейін де кем туға қайдаға старта старка білден ер бұлла. Құнет туы күлгіз дистанцияға ананын үйрер қылға бітті өден әте көрдіқ. Әрбақ кеге әрбі бұл оқта әде білеттері қантыны ұй қазөбі? Білеттері бұллағына беге білет якутия.ру ден сайтқа керенілі қытын өп әбетер бұллағына аттан точки продаж балдыр оқырды қорыққа тоймада аты әрген кенер бастығы дәске Лена кинотеатр бастығы дәгер афиша.руға әме бар сайтқа онын жаттан онын білген нөмірді құрынан кәбейін ағыз 914 110 ағыз 32 409 сөтігіл қатылығын ағыз 914 110 ағыз 32 409 әте білет атығытын күтудың чағығыр әте нөмірге бір сейқытын нады оныттан үс білеттен қорат егер доставка бар ден дегітер тереттен беріктен әп оныттан лотерея сүрін бірі нәдатар әйпіліқтан сүрін бірі сүз түнча ұл қарчынан онына арас сыналақ білістер барлар оныттан кем баттақ бұхи атақтақтар сүрілерін көрін қараған ғыланетан барын дейдігер сүз татығыншылақ барын әп әбетер сынала білісті. Онына тұқ болады. Тұқ дейлер бәтті. Ат спорда бір ғамы де мақсабай көрін. Әлбәкі мұстар көрін. Қай қара жоңы интерергейлерін көрдік үңірі қара. Бар кемері телевизорінен әрі көрін білері бұлу. Елі қарағанан де көрін бағара қыдар жоңы. Туғынан шығы ат спорда. Ат спордатан бастатан тұран тоқ бұлла. Елін кәлін түсігі дөріттер бітер бар бұлла. Бұлыр-бұлыргаттан бейді ғық ат сүйірді ғоқ аспат қолу бұра. Ол ең бейге қырыр дәқпететтен бәйбітін өдір болу құтыттан ең бір төт өріппеттер бітен батығаммыт ат сүйірді көрді ебет. Ең бір ат сүйірдің елін кәлін түсігітін оңнюлар, кемірі кем, нинірі кейсер, оңнұттан. Ол бәті тұспа бірағынны күрдік. Манна кәләнген әлбәқ кейіні күтті бір сағын көрсіғын, қолыбыра аттары интерехергейген, қолыбыра оғы интерехергей бұллағына түріппіт хем бетті ер бұллағы. Ол хентон, бігі бұллағыны бұл, мен бір бұғағынам, ұлған бұғағынамтон, әдір үтчаттары үңірікпін бағырабын. Тоғы дейтір әдір ұтчаттарыта кәлін көрін, интерес өскен, тұн бағыр кемері жакей болуын бағыры, кемері есейін білен бағыры, ол тұғынан тұн бігі берілері де бәлемін еқпет, оныты бәлемінен некетін тағар еқпеттағын, оныттан кәлінгет көрін, сасқы себе салғынға өрібір күнгітін өрілі әқтік, өтілі әқтік, өрі көтігі өлі әқтік
Кая аткыр, кая ат бул күнгө бастың боларын эле каракаттан көрүм. Ага. Ошондор апанашыбыз көп угастык алык. Өңүрү курдук. Отон мен асподу сеңерчилер бул бакка бул простой гаджеттер баргыдан келген ипподромдан хыннанын кийбиде үсө эле караган көдө бийде ылдыр. Бийми кыркыра тахты бийде көрүйө, иккете көрүйө. Онтон уже бакегине ипподромда каян таарынсу. А олар мы бо жака тыңганда атабынды. Даже би удели касты левтен улус кетем ас үйтен көрөм үтү берем. Аны келен гаджеттан ыңрабыт истин тевистенге гыджен. Сөп же күндүстәчләр, күндү көрәчләр дә барыгытын. Бу ат спортын сезонын арыер курак тиге ыңрабыт, гымын токсус көнүгәр дә. Бу ипподромга онан 12 часта болар да, 12 часын сағаланар, концертте ақ болуға, ол конеттенде 2 часын сүрдіулер сағаланы ықтыра. Де, тайм-аут бері өрттоқты бұл кәнде үлетін сағалаты, аны үскетшек бергеме бұчасқы бұқұрдығы ментерейіне ғылжеттар бар болу ықтыра. Чөл дұрауай болуын, спорынан директанын, спорынан оғылар ұғыр ұғыйын, әтенге болуын, аны үскетшек бергеме көрсе қадер.